E vedi qua. Vedi qua che la vien. Ma Dio, fio, che te xe mia machine, che xe chi ferme? Buongiorno. Buongiorno. Patente e libretto. No ero mica dietro a correre, eh. E la cicca dal finestrino? Sì. Dove è diretto? Dove ci penso? A Valli, qua, poco più avanti. A Valli? Sì, ma sta casina ciosa, son da stare via. Ah, ma lo sa, vero, che il suo viaggio durerà qualche ora? Ma va? Purtroppo sì. Vada, vada pure. Auguri. Savevo. Comprate casa fora ciosa, coi schei de un apartamentin te vien na vila co tuti i privilegi, ma va in figa de to mare. Tuti padovani o xe un incidente? E voi che state là par dentro, va, bastano 5 ani de legislatura par pigliar a pension a vita. Già fa. Talmente de tase. Me famiglia s'ha da uccidere. Grazie. State pigliando in casa. Avete meso in costretto che no fate figli, no fate famiglia, che caso avete? Da dove vieni? Da Porto Tolle? Sì. Vendo tuto atorno a ciosa.